Jiwer styrej gwiestci. Przóde gwiestci, których chłedzały po Kaszebach, mieszkały we Gdyńsku. Od Barbara aż do trzeciej adwentowej niedzieli one chłedzały po bogatych gdyńskich krumach i kupiwały tam zybówci, bumci, szokoladę, kuszci, jabłka i łyżechę dla posłesznych dzecy. Jedna z tych gwiestków miała kupione fulmiech darenków, a ty nagle łena zachłyżała. Czy łena haszka, ty zdzinu i ten miech, a czy łena so welikarza, ty łena zaczęła szekać kradnisza. Łena szła nyprzód do szandary, ale ten kradnisza naleźć nie mógł. Ty łena szła na rynk i sa wypitiwa ledzy, czy łenie i miecha z darenkoma nie widzele, ale ti ledze łe niczym nie wiedzele. Czy łena przeszła nad młotławą i zaczęła sa gdyńskich bówków łe ten miech petac, ti łeni zaczęle sa z gwiestci weszczyżac. Gwiestka szła smutny dali. Czy łena szła do dum, ti łena sam spitały to głębka. Ten tiż łe niczym nie wiedzą. Była ju wileju głedów, była łe przepełniu. Był czas wereknąc w darga. Gwiestka miała w tym dniu łebinc wysoką, łesową, barnywcz i matarnia. W tym czasu nie było tam teli budynków co tery, le tam sam stoja jak schecz. Do domu gwiestci przeszły błecun, kuń, kłezu, kłeminiusz, szandara, strech baba, smierc i purtk. Łeni żdele tam i rozmyśleli nad tym, co zrobić, bo bez darenków łeni nie mogli nigdzie wereknąć. Stała się ju noc. Styry zydzier na rytyszu webił jednysce razy. Styry pitrochłewe latarnie wyświetliwały styry wąsci gdyńści gasy. Lece pomału zaczęły iść na pasterką do kłescoła świętego Niklosza. Ich nie było wiele, bo Gdyńsk w tym czasu większym dzielem był leterści. W nim przed dwierze gwiestcie zajachał wasung. Zazłoniłe złumci, czyli dziesiąt krysniantów nalazło sam w izbie i łedda gwiestce pusty miech i listę z posłesznyma i nieposłesznyma dzecama. Gwiestka naprzód ich szkalowa, ale czy łena so dowiedza, że krysnianta rozdały darenci według spisu, który łena zrobia, tej łena sam ucesza. Posłeszne dzetci sam ceszały, że łene dostały darenci. Nie płacejusze sam tiż ceszele, bo nie dostale w nym roku kłerbycza.